Ini mahai desi sini sini job ha. Belai kah kamjak, ini mukt layo. Nah, 184 bosong norok sih mahai deh yak kelam kah. Asal bosar sing, hikap le mahai maya ko, cuma kamal sukna le pala. Ini khajani, rangsak ni, jatuh korinai cakap. Norok ni tinang norok ni thani, sungguh komulan pasing. Oh hawa tumat hayat dong, tumat ngiat dong. Rangsak ni macam thai kembali le, hapung hatai timat tuisah baik kuplung, tuislang baik kuplung le. Sungguh tonglan ni runjang kah, tok satu meli cirikui tong kuble. Oh tentrio jami tabok kui tong kuble. Omoso norboyo tunggu, tangga sini sakti rok main tangbelah ha. Belai wanaman sinja, norok bebat no ani sajik sajlasong norok khasibai sidi, op hekjak nai manino ya kapai sidi, bahai ke sini tinang no sini dok no bus kangot lang thang sinai ba sathai kamu sasinai khapang se master nai sini tinang bahayo thang sinai norok wan bai sidi ani khajani sa song norok bahai ke sing ham sinai lama o lama no norok nokli bebat no sauble bebat no sanam selekap le drak hamya jinis au saimanu sing bahai ke yakap nani sino lama phunuk lai sidi tongnai okra chakra bebat ni kokthai kothma tilioro borok ni kokthai kothma সময় খিবি নরক কক ছাপাই বেমানি বেবাক ন রাংচাক ni kokthai kothma se norok ni thani tongthun pirja bai tongthun je porinai tongthun norok Purinan jaraba poridi, sakai khatu kho nango muniman mo phayuna, tabuk te phaisinga belai kha khaman phaisinga thanglia, tabuk kha siram khaman phaisinga si thangsinai, angto kok sayani sari chief guest tung, angto norok no saino paika, kuno ekdin ang sayap lebo, ani phan kaisa tongo sarinai, 55 jon pass plainai, puila ni sajak norok no. 55 জন পাস ক্লাইকে তিনি পুইলা আমনি পরেতে মার্কস কাহাম 200 কাজাক 200 লাইজাক যতটা ব্যাক সাবজেক্ট আর অন্তত 15-20 জন পাস খাই নাই মানে 70 জন পাস নাই সিনিয়র 83 সিনিয়র boarding nikai je tongmani boarding no sajona rinai tongo borok jottono second division pass khlaijak abon bai damchakni ani sajak sadlasang norokni chuba mabai norok hasimambai o hayung o haste naithoknai bansinai senior tumat thaiya tong Rangchang ni maitang tongo, khul tongo, thol phokna, koi kaidi, thekung thaisu kaidi, joto no chinero thayo, tabu rabar tongo, bebak no thayo, bebak no borok ni samung borok khlai tongko, single borok muni sule tamgoi, sing chini samung khlai na liang nai. Ahike de thegui mangsung kobor sai to borja khaike klai thire sinai obagai paithoko kachar mung khaina haino norok no paithoko haina hain makki kachar jao abtrak rokno sapomon nani hinkai norok ta nungdino ব্যবহার ta khlai dino sabo khlai abo norok kaisa no খুব secretly ta information didi ani
contact number yakhaiba norokni ngo bumung taswidi yakhaiba school kaisa gate kana complaint box tongo o box norok city city sine norokni bumung nangya omok phona use khlaio bin dhani tapuk phano check ke mannai akokno swiri naidi student by teacher tumung miliwai samung khlaya kai hayungni jesu kaprawoi mohai kotor program khlai tombota amono philogi manakri noroi manakri जों खासिदि बर गाहाम खासियानके अमते फिलजालिया नजालिया दो आमगे मुजुंगो ताम हिंगादिनकाय नरक खाय ताबो सिरमन जरा अ सिरमन जराव नरक चिनि अक्रारक बेलायनो कप गाहाम साइथंगो अ कप गाहाम सामने नरक खनाय थानानै नंनि बेलायनो दरकार नरगा आंगबो कयनाय कप सामने सिकां जों नरव खेल खायो जों नुगो जों नरव ताम नुखा चिनि मीटिंग चलियानि सिकांनो कुनो चेरेरो अ जागानि अंगरि थांगो अ रूमो तंलांया किबा नगफान थांगि पाइ माना आबा आबरे चेंगिला मानुगो किन्तु ब बरक बेसि थां जोंगाबो खेल खायो ब बरक बेसि थांका आं कयेकटा चेराइनो खेल खायो अ चेरंगा गाय बाबो नेसा जे ड्रग्स नै तंमनि आ जागा बाय कुबुलजाक चेरेरो सोंनुगु दं Enggak cuma borok cero kento ini aja gani kutul kaya kere aja gani kutul ya kere kenalan si bong icok tani buinle sekarang nang mani borok si besi daito besi nahan tongmen cuma kenalan dorkar ini sini generation next generation o tau fainai buha tamni bagai busabutino lekha para phurung cerai phurung hote boje yakung gabaino yak gabaino mokolda kanang no kunjuda na